Аҵыхәтәантәи аамҭазы ауааԥсыра рыбжьара ицәырнагеит ацәажәарақәа Гәылрыԥшь араион Агәыӡера аҳабла иахьаҵанакуа амшын аԥшаҳәа иаԥну аобиект аҿы аргыларақәа ирылагоит ҳәа. Убри аан араҟа игылаз аҵлақәа зегьы хырыҵәеит ҳәа. Аспециалистцәа излаҳарҳәаз ала, араҟа игылаз аҵлақәа ажәхьан, иҟан урҭ рыбжьара иҩаны игылазгьы. Уажәы еилаҳкаап аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Аԥхын аамҭазы Агәыӡера аҳаблаҿы инхо ауааԥсыреи уи асасцәеи раамҭа рхыргоит амшын аԥшаҳәаҿы. Араҟа изызҳауа аҵлақәа акыр шықәсқәа рхыҵуеит. Урҭ иҟарҵо ашәшьыра ашоурақәа раан ауааԥсыра рзы иԥхьакырҭоуп. Мышқәак раԥхьа абри ижәбо аҭыԥ аҿы аԥсшьарҭатә ҭыԥ аргыларазы аусурақәа хацыркын. Аҭыԥантәи ауааԥсыра апарк аҭыԥгьы уахь иаҵанакуеит ҳәа анраҳа, агәынамӡара рызцәырнагеит. Дара ирҳәоит ишаҿамгыло аргыларақәа, аха амшын аԥшаҳәа иаԥну апарктә цәаҳәа иаламкьысырц азы аҳәара ҟарҵоит. Абжеиҳара ргәы ззыбылуа абри аԥшаҳәа иахьазааигәоу акьыс амамкәа, егьыс аганаҿы аргыларақәа изҿу аӡәгьы мап ацәикӡом, аԥшәмагьы аӡәгьы гәынамӡара имаӡам еизы. Ҳара ҳадҵаалеит Гәылрыԥшь араион ахадарахь. Дара иҳарҳәеит аибашьра ҟалаанӡа ари аҭыԥ аҿы аԥсшьарҭатә комплекс Южный аус шауаз, иара апарктә цәаҳәахьы ишаҵанамкуаз, Аҟәатәи афизика-техникатә институт ахылаԥшра шанаҭоз, аха 2010 шықәса рзы ари адгьыл ҵакыра Аҟәатәи афизика-техникатә институт анапаҵа аҟынтәи араион ахадарахь ииаган. 2010 год, Сергей Миронович Шамба премьер-министрс даныҟаз, СВТИ иамаз аимущество абра нас иарбаны иҟоуп, 18-тәи аҭыԥ ааннакылоит, оздоровительный комплекс Южный ҳәа захьӡу, егьырҭ нас ара садикқәа ауп, дом быта, баня, егьи зҳәаз еиԥш абра иқәыԥхьаӡан, СВТИ-нтәи араион ахь ииаргаз. Абри нас уажәшьҭа ҳа иҳазныҟәом, шәиныҟәыжәгала ҳәа, убригьы абри алахәуп. Ианиаргозгьы ари апарк иатәӡамызт, иара хазҭыԥны иаман. Иахьагьы нас ус иоуп. Абри, убри ашықәс инаркны, аренда ҳасабла, зны џьоукы ирыман, нас ҽа џьоукы ироуеит, нас еиҭа ҽа џьоукы ироуеит. Убра ԥшьҩык-хәҩык раҟара нас аренда змаз рҽырыԥсахит. Аҵыхәтәантәи аԥсуаа репатриантцәа ирыман. Иаалаган ирыхәҳааит, аҳәынҭқарра аҟынтә ирыхәҳааит, иара приватизациа иаҵанакуа иҟан убри аобиект, ирыхәҳаан, дара ирыман. Абри шықәсык, ҩышықәса раҟара ааигәарагьы неиуамызт, егьаарҵаӡомызт. Нас рымч ақәымхазар акәхап, ирҭиит. Иара убасгьы ҳҭыхратә гәыԥ Агәыӡера аҳаблаҿ иҟоу Аҟәатәи афизика-техникатә институт аусзуҩцәа ирыдҵаалеит. Дара ражәақәа рыла, аргыларақәа иахьрылагаз адгьыл ҵакыра ринститут анапаҵаҟа иҟоуп. Амшын аган иаԥну ацәаҳәа акәзар, апарктә цәаҳәа иаҵанакуеит. Амшын ахықә инаркны нахьхьи амҩа аҟынӡа ҳа ҳбаланс аҿы иҟоуп. Ԥшәымацәас иамоу ҳара ҳауп. Ҳара иаҳмызҵаакәан акгьы аҟаҵара, ҳара излеилаҳкаауала, излаҳдыруала, азакәан шыҟоу ала, аӡәгьы азин имаӡамызт. Иахьагьы ҳара ҳбаланс аҿы иҟоуп. Егьи абра ижәбо абри аихатәы, аиха иалахәу аихагылан иаанхаз, ари зынӡа ҳбаланс аҿы иҟаӡамызт асовет закәан аныҟаз аамҭазгьы. Абри атерриториа ҳазхәаԥшуа ҳбаланс аҿы иҟоуп, аха апрофсоиуз ҳәа иҳамаз СВТИ-аа, асовет закәан аныҟаз, апрофсоиузаа азин рырҭан, ара ԥсшьарҭас ҭыԥны ирыман. Уи агенплан иарбоуп абри шгылоу, аха абаланс аҿы иҟаӡамызт, ҳа ҳбаланс аҿы. Убри аҟынтәи ари ҳара аӡәгьы егьҳазиҭомызт, егьиаҳамҭаӡеит. Аекологцәа ракәзар ирҳәоит, аобиект арыцқьара иахьалагаз аҭыԥ аҿы иҩаны игылаз аҵлақәа шракәу иԥырҟаз, егьырҭ рылакьысра азакәан азин унаҭом, рҳәеит дара. Аҟәантәигьы акомиссиа ааны иаҟан, иацгьы ҳахәаԥшуан ари атерриториа аҵлақәа кажьны иахьыжәбо. Ҳахәаԥшит, инспекциагьы ааҵаны иаҟан. Еиҳараӡак аҵлақәа абра икажьны ижәбо, уи ушьҭа иҩаны иаҟақәаз, ԥыҭк аҵлақәагьы ушьҭа дара рхала аԥша иасныгьы икаҳахьан, убри зегьы ааизганы, ижәбоит абыс ишышьҭоу аҵлақәа, аӡә дааиргьы дахәаԥшыргьы иаразнак ибартә даҟоуп, иара ахаҭа аҵлақәа амахәқәа иҩаны ишаҟаз. Ҵлақәак зыԥсы ҭаз ҳәа иаақәазгьы уигьы ԥҟаны иан, аха уи еиҳараӡак аҳәасақәа ракәын, нас амыӷрагьы иаганы иаҟан, убри зегьы аарыцқьаны иҟарҵеит. Ари уажәы хатә обиектны ианеиулак, аргылара даналаго, уажәы аанда ҟаиҵозаргьы ҳа ҳҟны дааины азинала ихыроуп. Избан акәзар, апроект ҟаиҵароуп, апроект ҳара нас ахәшьара ҳҭароуп, абри апроект убра ианаалоит, ианымаалом ҳәа, нас апараметрқәа акрыҟоуп, аҩаӡара ахьынӡаигаша, аҭбаара ахьынӡаигаша, амшын аҟәара аҟынтәи шаҟа, нас, территориалла шаҟа днаскьар акәу, егьырҭ убри зегьы аҭҵааны егьин ианиаҳҭалак убысҟан ауп аргылара дналаго, уаанӡа азин имаӡам аргылара. Уи закәанла уҳәозар. Иҳәатәуп иара убасгьы, аҭыԥантәи ауааԥсыра имҩаԥырго аргыларақәа азакәантә шьаҭа ахьынӡамоу аилкааразы атәыла ахада иахь ашәҟәы шырҩыз. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструкова, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.